Avant que les noms ne soient gravés dans la pierre, avant que les royaumes ne s'élèvent, les tribus vivaient autant de peur que de feu. Chaque son dans la nuit, chaque marque dans la terre pouvait signifier la vie ou la mort. Et dans un monde régi par les signes et les présages, rien n'était plus dangereux que d'être mal compris. Ceci est l'histoire d'un enfant qui ne portait ni armes, ni malédiction, ni crime. Seulement une ombre qui se pliait étrangement à la lumière du feu, plus longue que les autres, plus sombre lorsque les flammes vacillaient. Aux yeux des craintifs, elle devint la preuve du mal, la preuve qu'elle avait été touchée par quelque chose au-delà de la tribu. Au début, ce furent des chuchotements, des mères tirant leurs enfants en arrière lorsqu'elle passait, des garçons se défiant de toucher son épaule comme si elle portait la maladie. Mais les chuchotements se durcissent vite en pierre. Bientôt, elle fut moquée, mise à l'écart et rendue responsable de chaque toux, de chaque chasse ratée, de chaque chagrin qui frappait le village. Pourtant, les ombres n'existent que là où il y a de la lumière. Derrière leur cruauté, une autre vérité attendait d'être révélée. Une vérité qui montrerait à la tribu que la peur les avait aveuglés et que la véritable malédiction ne vivait pas dans l'ombre de l'enfant, mais dans les mensonges de ceux qui l'enviaient. Ce n'est pas seulement un récit de superstition, c'est le récit d'une trahison, d'un mépris devenu cruauté, et d'une fille qui apprit que les blessures les plus tranchantes ne viennent pas des ennemis, mais des mains de son propre peuple. Le foyer rougeoyait faiblement au centre du camp. Les enfants dansaient autour, leurs ombres bondissant sur les huttes comme des esprits joueurs. Mais une ombre s'étirait plus loin que les autres. Plus longue, plus sombre, elle semblait se coller au sol comme du goudron. La fille s'appelait Sia. Elle n'était pas différente des autres, maigre de faim, pieds nus sur la terre froide, les cheveux noués en une tresse grossière. Pourtant, lorsque les flammes oscillaient, son ombre se tordait étrangement. Elle se pliait là où les autres restaient droites, se recourbait là où les autres s'étiraient fines. Au début, ce n'était rien de plus qu'un jeu. Les garçons pointaient du doigt et riaient. « L'ombre qui rampe !» criait-il, la poursuivant comme si elle était vivante. Les filles gloussaient, jetant des cailloux vers elle, faisant semblant de l'écarter. Sia rit avec eux une fois, pensant que c'était sans mal. Mais les rires ne cessèrent jamais. Ils devinrent plus aigus, plus cruels. Bientôt, même les anciens baissèrent les yeux vers le sol quand elle passait. Les mères serrèrent leurs enfants contre elle. « Ne marche pas trop près de son ombre », murmurait-elle. Quand une toux se répandit dans le camp, ils dirent que l'ombre de Sia portait la maladie. Quand la chasse revint, bredouille, ils dirent que son ombre avait effrayé les cerfs. Et lorsqu'un nouveau-né mourut dans la nuit, ils dirent que son ombre avait glissé sur le visage de l'enfant et volé son souffle. Sia ne portait ni lame, ni malédiction, seulement son ombre. Pourtant, aux yeux de la tribu, c'était plus lourd que n'importe quel péché. Ils cessèrent d'abord de partager l'eau avec elle. Au jarre du fleuve, des mains repoussaient les bols quand Sia approchait, la laissant puiser de ses paumes crevassées. Les garçons riaient, appelant cela l'eau de l'ombre. Elle apprit à aller puiser à l'aube. Quand la brume serrait encore les roseaux, elle remplissait une petite coupe d'argile et la cachait dans un pli de son manteau. Ce que personne ne voyait, personne ne pouvait le souiller. Au feu de cuisson, sa portion rétrécit. « Mange après les petits », dit une tante, mais la marmite raclait déjà le fond quand les petits avaient fini. Sia mâchait la fumée au lieu du ragoût. Un ancien nommé Varro l'observait de près. Ses yeux étaient comme du silex froid, toujours en train de jauger.
Quand les gens avaient besoin d'une raison, il leur en donnait une et appelait cela sagesse. L'ombre suit la désobéissance, avertit Varro au cercle. Là où la fille marche, la lumière se retire. Son bâton frappa une fois, et la peur se rangea derrière ses mots. Sia se tenait au bord des sentiers. Elle posait ses pas dans les empreintes les plus profondes, comme si son ombre pouvait s'y noyer et la laisser vivre sans blâme. Il n'en fut rien. Un après-midi, les enfants jouèrent à « Poursuis la nuit ». Ils sautaient à travers la fumée pour piétiner l'ombre des autres en poussant des cris. Un garçon nommé Ren cracha sur la terre. « Ton ombre mord », dit-il en écrasant son talon dans le sol près de ses pieds. « Tiens-la en laisse. » Sia ravala la brûlure derrière ses yeux. « Si tu peux tenir la tienne en laisse, dit-elle doucement. Apprends-moi comment. » Le rictus du garçon se fendilla, puis se durcit de nouveau. Ce soir-là, le soleil saigna rouge à travers la cendre. L'ombre de Sia s'allongea comme une lance. Les femmes qui cueillaient des herbes passèrent de l'autre côté du feu sans un mot. Une seule personne la regarda droit. Mara, la guérisseuse aux herbes, dont les mains sentaient la feuille écrasée et la fumée. « Apporte-moi de l'eau à l'aube, dit-elle, et ne piétine pas ta peur en venant. » Sia hocha la tête, surprise par la forme de la bonté. La bonté est une langue qui quitte la bouche en dernier, mais atteint le cœur la première. Elle la serra contre elle comme une braise pour réchauffer son sommeil. À l'aube, Mara posa un bol à terre. « Tiens-toi ici, dit-elle, face au soleil. » Sia obéit, la lumière remontant ses chevilles, son ombre raccourcissant derrière ses talons. Mara saupoudra une fine ligne de cendre. « Maintenant, tourne-toi, murmura-t-elle. Sia pivota lentement. L'ombre s'allongea, puis se plia, puis se fourcha comme de l'eau sombre, contournant un rocher. « Elle change avec le monde, pas avec toi, dit Mara. Le vent, la pente, la flamme, l'heure, tout l'attire. La tribu voit l'attraction et accuse la corde. Le souffle de Sia trembla. Si ce n'est que lumière et sol, pourquoi la haïssent-ils? Parce que la peur a besoin d'un visage, répondit Mara. Elle se lasse de fixer le vide. Elle toucha l'épaule de Sia, un geste sans pitié plaqué. Apprenons-leur une meilleure forme. Mara sortit un éclat de pierre polie. Tiens-le sous ton menton, dit-elle. Une seconde, Sia, pâle, tomba sur la poussière à côté de la première, plus mince et bordée de lumière. Sia fixa les deux ténèbres jumelles. L'une ondulait, déchiquetée là où la terre s'affaissait. L'autre tranchait net comme un couteau, refusant les ruses du sol. « La preuve peut s'enseigner, dit Mara, mais une preuve sans courage n'est qu'un chuchotement dans une tempête. » Elle enveloppa l'éclat dans un tissu et le pressa dans les mains de Sia. « Ce soir, ajouta Mara, nous monterons au cercle. » Le ventre de Sia se noua, mais quelque chose de plus stable se leva en dessous. Pas de la défiance, pas encore, mais son ossature. À la nuit tombée, Varro parla le premier. « L'atout revient, annonça-t-il. Les cerfs se tiennent à l'écart. L'ombre entraîne notre chance dans des trous. » Des murmures se tendirent comme une corde. Sia avança avant que ses genoux ne se souviennent de la peur. « Je peux vous montrer ce qu'est mon ombre, dit-elle, et ce qu'elle n'est pas. » La bouche de Varro s'aiguisa. « Les enfants n'admonestent pas les anciens, dit-il. Surtout les enfants qui amènent la nuit à midi. » La voix de Mara trancha, basse et égale. « Alors que midi juge, dit-elle. Feu ici, pierre ici. » Elle plaça l'éclat, fit une petite flamme et lissa un cercle de poussière. Sia s'accroupit là où Mara indiquait. La tribu se pencha tandis que son ombre se fourchait, une forme déformée par le sol inégal, une autre, nette, le long du bord de pierre. « Deux ombres, dit Sera, la chef des chasseurs en fronçant les sourcils.
La même fille. Ses yeux suivirent la pente, le rocher, l'oscillation de la flamme. La pensée bougea derrière sa cicatrice comme une bête remuée. Varro abattit son bâton. « Détour !» siffla-t-il. « La lumière peut être forcée de mentir. Et si la lumière ment, quoi d'autre ?» Un nœud de peur se resserra. Ren, le garçon, donna un coup de coude à son ami. « Fais-la courir !» chuchota-t-il. La nuit poursuit plus vite. Sia l'entendit. Au lieu de fuir, elle se redressa, lente et têtue, et passa de la terre à la pierre. L'ombre déformée se redressa. L'ombre nette resta. « La terre ment, » dit Mara. « Les pierres disent de la vérité. Laquelle croirez-vous » La question pesa plus lourd que la fumée. Un instant, le cercle vacilla. Puis Varro sourit, mince et lasse d'être contesté. « Si son ombre obéit, dit-il, qu'elle fasse une chose humble, qu'elle ne touche pas le sanctuaire. » Les têtes se tournèrent vers les pierres sacrées. La lueur du feu les faisait onduler de chaleur. Aucune ombre ne devait les franchir, non par loi, mais par peur déguisée en loi. Mara souffla un avertissement entre ses dents. Mais Sia avait tant vécu à l'intérieur des avertissements qu'elle voulait de l'air ouvert. Elle leva l'éclat et s'avança vers le sanctuaire. Son ombre s'étira, cherchant les pierres. Sia ajusta l'angle de l'éclat comme Mara le lui avait appris. Le bord mince mordit le noir, le détournant de la face du sanctuaire, comme un roseau dans le vent. Des exclamations éclatèrent autour du cercle. L'ombre épousa le contour de la pierre sans la toucher. Une largeur de cheveux de poussière brillait entre l'augure et l'objet. Les yeux de Varro durcirent en cailloux. Il vit le pouvoir lui glisser des doigts. « Assez de jeu, dit-il. Les cerfs craignent ce que nous craignons. La fille est une malédiction tant qu'elle respire. » Sia abaissa l'éclat. La peur flamboya, puis se refroidit en quelque chose de plus stable. « Si je suis une malédiction, dit-elle, pourquoi votre bâton projette-t-il ici la plus longue ombre ?» Le cercle se figea. Varro baissa les yeux. L'ombre de son bâton courait noire et en lance sur le sable, bien plus longue que celle de Sia. Sera lâcha un aboiement de rire, bref et stupéfait. Des mères cachèrent des sourires derrière leurs mains. Même Ren fixa le sol, la bouche ouverte, comme si la vérité était une graine amère. Varro retira son bâton de la lumière du feu. « Assez !» souffla-t-il. « Nous mettrons fin à ces discours à l'aube. » Il se retourna, et son ombre traîna derrière lui comme un poisson ferré. Mara toucha le poignet de Sia. « La vérité ouvre des fissures, dit-elle. Les fissures font des portes. Avance prudemment, mais avance. » Sia acquiesça d'un signe. Sa peur n'était pas partie. Elle avait simplement appris à marcher à ses côtés sans mener. À l'aube, la fumée s'accrochait bas sur les huttes. La tribu se rassembla de nouveau, appelée par le bâton de Varro frappant la terre. Sa voix était rauque, mais assez tranchante pour couper. « La fille apporte la division, déclara-t-il. La nuit dernière, elle a courbé le feu comme une trompeuse. Si nous laissons les ombres nous instruire, nous oublierons les dieux. Aussi dia confo cette attention. » Des chuchotements vacillèrent dans le cercle. Certains acquiescèrent, avides d'un blâme simple. D'autres regardèrent Sia avec des yeux neufs, se souvenant de ses mots. Mara se posta à ses côtés. Sa main se posa sur l'épaule de Sia, légère comme une plume, mais lourde comme un bouclier. Si la vérité divise, alors le mensonge a régné trop longtemps. La mâchoire de Varro se crispa. Tu parles comme si la preuve était plus forte que la peur. Mais la peur nourrit l'obéissance. La preuve nourrit le doute. Qu'est-ce qui nous garde en sécurité ? Sera, la chef des chasseurs, répondit.
L'obéissance meurt de faim quand les cerfs ne viennent pas. Le doute peut chasser là où la peur n'ose pas poser le pied. Sa cicatrice accrocha le soleil comme une seconde bouche. Reine essaya de rire. Qu'elle fasse ses preuves alors. Si son ombre est inoffensive, qu'elle marche sur mes pieds. Le cercle s'ouvrit, avide de spectacle. Reine se tint dans la poussière, bras croisés, le rictus large. Sia avança, l'éclat serré dans la main. Elle régla l'angle avec soin. Son ombre glissa longuement sur le sol, s'enroulant sur les orteils de Reine sans mordre. Il tressaillit, puis se figea quand rien ne se produisit. La foule murmura. Certains gloussèrent, nerveux. D'autres commencèrent à regarder Reine comme s'il avait été le sot, non le courageux. Le visage de Reine brûla. « Tu vois » cracha-t-il. « Même les malédictions peuvent dormir. Un jour, elle se réveillera. » Sia se redressa. « Alors tu devrais craindre ta propre ombre aussi, dit-elle doucement. Les mots coupèrent plus net que n'importe quel cri. Les yeux de Varro se plissèrent. Il sentit la tribu lui glisser, grain après grain, comme du sable entre des doigts ouverts. Cette nuit-là, la toux revint chez un enfant. La peur s'alluma vite. Des mères chuchotèrent. L'ombre la touchait. Varro s'en empara comme d'un don. « La preuve ment, gronda-t-il. La peur, non. L'enfant dépérit parce que nous la laissons marcher libre. » Tous les regards se tournèrent vers Sia. Le temps d'un battement, le feu rugit plus fort que les souffles. L'anneau du conseil fut nourri du double de bois. Les flammes montèrent haut, les ombres folles sur les huttes, comme si le feu lui-même voulait une voix dans le jugement. Varro se redressa, bâton levé. L'enfant dépérit, les cerfs fuient, cette ombre mange notre lumière. Allons-nous attendre qu'elle nous avale tout entier? La foule marmonna son assentiment. La peur va plus vite que la raison. Et les mots de Varro la nourrissaient comme l'herbe sèche nourrit l'étincelle. Mara s'avança, la voix basse mais claire. Si la peur seule fait loi, alors n'importe quel enfant peut être condamné. Si l'ombre est la faute, aucun de nous n'est net. Le bâton de Varro claqua. Ne tords pas tout avec une langue habile. Elle est maudite. Le feu le montre. Sia souleva l'éclat de pierre polie. Ses mains tremblaient, mais pas sa voix. Si la lumière montre la vérité, alors laissons le feu parler encore. Des exclamations jaillirent, aiguës comme des couteaux. Mettre à l'épreuve dans le cercle, c'était risquer plus que la honte. C'était risquer la colère de la tribu si le feu choisissait mal. Le chef, les yeux lasses, parla enfin. Qu'il en soit ainsi. Ce soir, nous voyons si l'ombre ment ou si c'est la peur. Ils placèrent l'enfant malade près des flammes. La mère sanglotait doucement, le serrant contre elle. Tous les yeux se tournèrent vers Sia. Ses jambes lui semblèrent taillées dans la pierre. Mais elle avança, l'éclat en main, son ombre s'étirant sur la poussière. Varro siffla. « Pose-la sur le garçon. Sylvie, tu t'en iras libre. Sinon, la montagne te prendra à l'aube. » La tribu retint son souffle. Même le feu sembla se calmer dans l'attente. Sia ferma les yeux. Puis elle leva l'éclat, l'inclinant jusqu'à ce que son ombre glisse doucement sur la poitrine de l'enfant. Le garçon remua. Non de douleur, mais d'une toux qui se relâcha. Sa respiration s'apaisa. Sa mère eut un hoquet, le serrant plus fort. Les chuchotements éclatèrent en cris. Il respire mieux. L'ombre n'a pas mordu. Elle l'a apaisé. Le visage de Varro se fit pierre. Il frappa son bâton encore, mais le son sonna creux. Sia abaissa l'éclat. Sa voix trembla, mais porta. « Mon ombre n'est pas une malédiction. Elle n'est que la preuve de la lumière. » La mère baisa le front de son enfant. Des larmes striaient ses joues,
tandis qu'elle murmurait « Bénissez la fille, ne la maudissez pas ». Sa voix se brisa, mais retentit plus fort que le bâton de Varro. Le cercle se déplaça. Des yeux qui évitaient Sia s'accrochèrent maintenant à elle, cherchant la vérité dans son visage plutôt que sur le sol. Varro aboya comme un chien acculé. Coïncidence, les ombres trompent les yeux, et la maladie trompe les poumons. Ne vous laissez pas duper par les jeux d'une enfant. Mais ces mots ne dévalaient plus la pente. Ils heurtèrent la pierre et se dispersèrent, ne laissant que le bruit du doute. Sera se leva lentement, sa cicatrice brillant à la lumière du feu. Son ombre a fait ce que la tienne n'a pas su faire, dit-elle. Tu parles de peur, mais la peur n'a guéri aucun enfant. Un murmure d'accord roula dans la foule. Certains acquiescèrent, d'autres baissèrent la tête de honte. Le feu cracha des étincelles comme pour se moquer du silence de Varro. Cette nuit-là, Sia dormit près du bord du camp. Mais pour la première fois, personne ne cracha dans la poussière à ses pieds. Personne ne détourna son bol. Pourtant l'envie pousse là où l'éloge manque. Ren, le garçon qui s'était le plus moqué d'elle, observait, les yeux plissés. Le respect qui montait pour elle était du sel dans sa blessure. Au matin, des chuchotements s'enroulèrent de nouveau. Si son ombre guérit, marmonna Ren, peut-être qu'elle vole d'abord. Peut-être qu'elle a donné la maladie au garçon pour le soigner ensuite. La peur écouta, avide d'une nouvelle forme. Et de nouveau, le poids des mensonges commença à se pencher contre Sia. Ren attendit jusqu'au crépuscule. Le feu s'affaiblit et la tribu se rassembla pour le ragoût. Les ombres s'étirèrent longues sur la poussière comme des bras fatigués. Il se glissa dans la hutte de la guérisseuse. Un bol d'herbe l'y attendait, des feuilles amères pour apaiser la toux. Ren y dispersa de la cendre, l'écrasant du talon. Quand l'enfant but, il eut un haut-le-cœur. Sa poitrine se souleva, son visage pâlit. La panique se répandit vite et des chuchotements montèrent d'un plus aigu que la fumée. « C'est l'ombre encore !» cria quelqu'un. Elle l'a guérie une fois, mais elle est revenue achever l'ouvrage. Tous les regards se tournèrent vers Sia. Elle resta figée, un bol dans les mains, son ombre répandue sur le sol comme accusée. Varro saisit l'instant. « Vous voyez ? La preuve n'était que tromperie. La malédiction attend que la confiance soit gagnée, puis frappe plus profond. » La mère hurla à Sia. « Pourquoi le sauver pour le reprendre ? À quel jeu joues-tu avec notre sang ?» La gorge de Sia se serra. Elle voulut parler, mais les mots craquèrent comme des brindilles sèches. « Je n'ai rien fait, » chuchota-t-elle. Personne n'entendit. Ren ricana dans l'ombre. Il garda les mains propres, la laissant se noyer dans la marée qu'il avait soulevée. Mais Mara s'avança. Son regard coupa vers le bol d'herbe, encore humide de cendre. Elle y trempa le doigt, souleva le grain et le porta à sa langue. Son visage se durcit. « Ce n'est pas l'ombre, » dit-elle. « C'est la cendre. Et la cendre vient du feu, non du talon d'une fille. » Un souffle d'effroi parcourut la foule. Toutes les têtes se tournèrent, non vers Sia, mais vers Ren, qui rougit sous leur regard. Ren balbutia, la bouche sèche. « Je voulais seulement la mettre à l'épreuve, montrer la vérité. » Ces mots vacillèrent, comme des roseaux au vent. La voix de Mara fut tranchante comme la pierre. « Tu as donné du poison à un enfant malade et accusé une autre. Ce n'est pas une épreuve, c'est une trahison. » La foule gronda de colère. Des mères serrèrent leurs enfants plus près. Des pères crachèrent dans la poussière. Le rictus de Ren s'était fendu en peur. Sera le saisit par le bras. « Tu t'es moqué de son ombre. Voyons maintenant quelle main jette la marque la plus sombre. » Elle le traîna vers le cercle du feu. Varro tenta d'intervenir. « Le garçon est sot, pas mauvais.
Ne confondez pas l'espièglerie et la malédiction. Sa voix était désespérée, son bâton tremblant. Mais le peuple ne pliait plus si facilement. Il se souvenait de la toux apaisée sous l'ombre de Sia. Il se souvenait du long bâton de Varro projetant la plus longue noirceur. Le chef se leva, lourd de silence. « Des lunes durant, nous avons craint la mauvaise ombre, dit-il. Nous avons banni la fille, tandis que les mensonges marchaient libres à nos côtés. » Ren sanglota, tombant à genoux. Mais la miséricorde vient lentement quand la confiance est brisée. La tribu se détourna de lui, comme jadis elle s'était détournée de Sia. Sia avança. Sa voix était douce, mais plus ferme que celle de n'importe quel ancien. « Ne me donnez pas sa punition. Donnez-moi ma place. » Le feu crépita, comme pour approuver. Pour la première fois, son ombre reposait calmement à ses pieds, ni jugée ni moquée, simplement sienne. La main du chef se leva. Dès cette nuit, la fille n'est pas une malédiction, elle est des nôtres. Son ombre n'est pas plus sombre que la nôtre, et peut-être plus claire. La tribu inclina la tête. Les uns de honte, les autres de soulagement. Pour la première fois, le silence parut honnête, plutôt que cruel. Mara remit l'éclat dans les mains de Sia. « Garde-le, chuchota-t-elle, pas pour la preuve, pour la mémoire. La preuve s'efface, la mémoire demeure. » Sia acquiesça, les yeux brûlants. Elle ne remercia pas Mara. Certaines dettes sont trop profondes pour des mots, et la gratitude vit mieux dans les actes que dans les discours. Ren fut relégué au bord du camp. Aucune chaîne ne le liait, mais aucune voix n'appelait son nom. Son ombre, à lui, devint son unique compagne. Le bâton de Varro resta intact près du feu. Sans peur à dévorer, son pouvoir se flétrit comme l'herbe sèche après la pluie. Il fixa les flammes, les yeux creux. Sia se tint plus droite au fil des jours. Elle portait l'eau sans que des chuchotements la poursuivent, sculptait des perles sans que des rires les coupent en deux. Des enfants suivaient ses pas, curieux plutôt que cruels. La nuit, elle regardait son ombre se balancer. Elle se pliait, se recourbait, s'étirait longue sur la poussière. Mais elle n'était qu'à elle, rien de plus, rien de moins. Et la tribu apprit, trop tard, mais pour de bon, la plus profonde malédiction n'est pas l'ombre d'un enfant. Ce sont l'envie, la peur et la trahison qui vivent à découvert.